第2回公開国際研究会移民の社会統合と読み書き能力を考えるを始めたいと思います。本日は第2部構成になっておりまして、第1部の方ではナンシー大学のエルベ・アダム先生からフランスにおける移民の統合と言語教育ということで講演をいただき、第2部が移民の社会統合と読み書き能力、移民の置かれた状況と教育習得支援ということで、討論をという運びになっております。それでは、早速第1部の方を進めたいと思います。まず最初に私本日の第1部の司会進行通訳を務めます西山と申します。よろしくお願いいたします。エルベ・アダミ先生にご紹介をさせていただきます。エルベ・アダミ先生は現在ナンシー第二大学の状況ナンシーあんまり入らないナンシー第二大学の助教授で、准教授で、識字教育、移民の言語教育、社会言語学、民族言語学などをご専門とされて、とりわけそのフランスにおいて成人の移民教育のご研究では第一人者であると思われます。最近もこのような小さな本なんですけれども、移民の言語教育という本を出しまして、フランスでもこの移民教育というものがいよいよ本格的な研究の対象になってきたというようなことになります。アダミ先生の、本日のその、講演に先立ちまして少し前提というか、フランスでのその移民の教育についての導入とちょっとお話したいと思うんですけれども、これまでフランスは長い間移民教育というものは国が一切関与してこなかったわけですね。でというのも、制度的にその16歳以上の移民については管轄する役所がない。つまり国民教育省は16歳までの義務教育の生徒あるいは学校大学などですね、学校教育に関わっておりまして、その成人教育を担当することは管轄外にあったわけですね。そこでこれまで実質的にほとんどいわばアソシエーション、民間の非営利団体などのそのボランティアによって行われてきたと。それがこの戦後第二次世界大戦以降ですね、比較的近年に至るまでの移民教育であって、その意味でその点では、この移民教育というのは研究の対象にもあまりならなかったのは、一つにはその制度的な立ち遅れというものがあるんじゃないかと。ところが2002年以降ですね、それにこれまでのその移民がグローバリゼーションの中で増大するにつれて、この社会統合に問題があるということから、移民の政策が、選択的移民政策というものに時代に切り替わります。でそれを主に進めてきたのが現在フランスの大統領となっている、サルコジー氏がしてありまして、サルコジー氏が内務大臣の時からですね、この移民政策の変更が行われてきたと。そしてその2002年に受け入れ統合契約を創設して、そしてその移民の社会統合を進めるという方向性が内閣で政府で決まり、そして政治移民は国と契約を結び、でその共和国の理念あるいは共和国の進めて考える教育社会などを理解して、それに統合を求めている。でその代わりに、フランス政府は政治移民に対して、もし言語能力が足りない場合であれば言語研修を保障すると、そのような制度を導入したわけです。でその制度は段階的に
2005年以降ですね、段階的に導入されて、2007年以降は、全フランスの国内、本土に限りますけれども、フランスの国内では全部の県において導入されてきたと。でこれは移民が、フランスに到着して、そして長い間、住むという前提でですね、来た場合に、国と契約を結ぶと。で単にその言語研修だけではなくて、フランス共和国とはどのような国であるかといった市民教育も含まれます。で、その一方にはその市民教育があって、もしその、言語能力が足りない場合であれば、さまざまなセンターにおいて、200時間までの言語教育を受けることができる。あるいはその受け、そしてその終わりに、フランス語入門、免除、ディルフというんですけれども、それが、創設されました。で、このフランス語入門免除というのは、フランスは外国人、外国語としてのフランス人を学ぶ、外国人に対して、フランス語の免除、国家のフランスが、2種類の免除を正式に作ってきて進めてきたんですけれども、それの一番初級入門レベルに当たると。でこのフランスがこれまで進めてきたその、デルフ・ダルフというふうな言われる、免除ですけれども、それ自体はヨーロッパ共通参照枠の基準に対応していると。でこの移民を対象に導入された、ディルフ、フランス語入門免除というのもやはりヨーロッパ言語共通参照枠の中に位置づけられるものであって、ただそのレベルというのは、A の1ピリオド1というので A の1よりもさらに低いレベルにあるというところに特色があると思います。そしてその政治移民はこの研修の最後にあたってその試験を1回目は無料で受けることができるんですけども、その試験を受けて合格するということがそのビザの更新に関わってくるということで、これまではその言語能力とビザの滞在資格というものが必ずしも連動していなかったんですけれども、現在は連動するようになっています。それが現在の状況の大まかなところなんですけども、それ以降のこの問題についてはこれから阿上先生の方から講演をいただきたいと思います。Non, ça marche pas. Voilà. Oui, est-ce que vous m'entendez? Oui, c'est bon. Voilà, ça va. Voilà, donc je crois que Noriyuki m'a présenté, j'ai pas bien compris, vous comprenez pourquoi. Donc déjà, avant de commencer, je voudrais vous remercier de votre accueil. Depuis que je suis au Japon, c'est un accueil vraiment très chaleureux. Et je vous remercie de m'écouter en français. 皆様こんにちは。私はどうも今回この中にお招きいただきましてありがとうございます。木曜日にまた日本に来て以来大変な歓待を受けて恐縮しております。本日はフランス語で講演を行いますので、お聞きいただければと思います。Voilà. Donc, je vais vous parler de la formation et de l'intégration linguistique des migrants. Donc, d'abord, je voulais commencer par en commençant très largement, c'est-à-dire en revenant très loin dans l'histoire, parce que je pense que ces questions d'intégration linguistique et ces questions d'intégration tout court doivent être prises dans une optique, une perspective très large. これから移民の統合についてお話ししたいと皆様にお話したいと思いますけれども、非常に大きな観点からお話、歴史的あるいは社会的に大きな観点からお話を進めていきたいと思います。Voilà. Donc,
Le, voilà, donc le français langue d'intégration, je commence en parlant de la langue des citoyens, parce qu'en France, ce terme a un sens très, très particulier que je vais vous expliquer là. Donc, depuis toujours, le territoire de ce qui deviendra la France a été occupé, anthropisé, civilisé par des populations très différentes. これからまず最初にですね、統合の言語としてのフランス語ということでお話をさせていただきます。このフランス語が市民の言語としてのフランス語という観点は非常に重要な問題になってきます。古くからの後にフランスとなる土地はさまざまな人々によって支配されてきましたし、そして人間が活動する土地となり文明化されてまいりました。Donc, depuis les traces des premiers Homo sapiens sur les grottes du sud-ouest, en passant par les Indo-Européens, les Celtes, les Grecs dans le sud de la France, les Romains, les Germains, puis la cohorte innombrable mais diffuse et régulière des arrivants occasionnels, la France a toujours accueilli, de façon plus ou moins conflictuelle, des autres qui ont tous fini par s'enraciner. フランスの南西部の洞窟に残された最初のホモ・サピエンス以来、インド・ヨーロッパ語族の人々やケルト人、南部のギリシャ人、南のギリシャ人、それからローマ人、ゲルマン人、そしておびただしい数の人々が時にはまた定期的にやってきては、フランス人に広がり、フランスはその旅ごとに何らかの争いを巻き起こしながらも外からやってきた人々を受け入れてきました。そして彼らは皆最終的に、外からやってきた人はフランスに根付いていったわけです。La France a en outre été marquée, comme tous les pays d'Europe, et je rajouterai aussi le Japon, puisque je découvre aussi son histoire, donc a été marquée, comme tous les pays d'Europe, et le Japon aussi, je crois, par des identités régionales fortes. Le français, comme langue, la langue française, n'est parlée et compris par la majorité des Français que depuis le milieu du XIXe siècle. その上、ヨーロッパあるいはの国、さらに日本もそうだと思いますけれども、のようにそのフランスも非常に強い地域性によって地域性という特徴があってきたと。で、大多数の人々がフランス語を話し、理解するようになったのは、19世紀の半ばになってのことであります。Les langues régionales, dont certaines ne sont même pas latines, c'est-à-dire pas la même famille que le français, comme le basque, le breton ou l'alsacien, se sont maintenues dans leur vitalité jusqu'à la première moitié du XXe siècle. 地域語と言われるものですけれども、そのフランスに、そもそもあった地域語のその中のいくつかのものは、例えばバスク語やブルトン語、あるいはアルザス語のように、ラテン系の言語ではないものもありましたけれども、そのような地域語は、20世紀の前半まで、多く話されて使われてきました。Le régime monarchique s'est accommodé de cette diversité linguistique et n'a jamais cherché à imposer le français. で、18世紀までですね、王政は、そのような言語的な多様性と、何らかの形で、認めて、折り合いをつけてやってきたものですので、王政の中ではそのフランス語を人々に強要するということはありませんでした。Il a, donc le régime monarchique, il a en revanche contribué à construire un outil linguistique, la langue française, performant, qu'il réservait à une élite nationale et internationale. それとむしろ逆にそのフランス語はその王政の時代にあってはですね、国内外のエリートだけの使える言語として非常に国際的にも競争力の強い言語でありました。Ce français classique, arme des philosophes des Lumières, n'a jamais été la langue du peuple. したがってその古典的なフランス語というものは啓蒙の世紀にあって哲学者たちの魂ではあったものの決して民衆の言語ではなかったわけです。La Révolution française change radicalement cette vision des choses et entend démocratiser cet outil qu'est la langue française.
フランス革命によってこのような考え方は根本的に覆され、フランス大革命はフランス語という言語を大衆化しようと試みます。Les députés révolutionnaires, Barère et Grégoire, par deux rapports à la Convention en 1794, explicitent ce qui deviendra la politique linguistique de la France pendant les 2 siècles qui vont suivre. 大革命の時代の議員だったこのバレールという、それとグレゴワールというこの2人がですね、1794年に国民公会に提出した2つの報告書の中で、フランスの言語政策がこれから200年間どのようなものになるかを詳しく説明しております。Pour eux, la langue, pour eux et pour les révolutionnaires, la langue française est un instrument d'émancipation politique et culturelle, mais également un facteur d'unité nationale. バレールやグレゴワールといった、革命時代の政治家によればですね、フランス語というものは政治的文化的な解放の道具であり、また国家の統一のためのものでもありました。Les Français, pour eux, ne sont plus des sujets du roi, mais des citoyens libres qui doivent pouvoir se parler et débattre dans une langue commune de la vie de la République. つまりフランス人というものはもはや王様の臣民ではなくて自由な市民であり、共和国、フランスの共和国において一つの共通語、フランス語という共通語で、コミュニケーションを行い議論できなければならないと考えたわけです。Le français langue nationale est né. C'est la langue de la nation, c'est-à-dire de la communauté des citoyens. つまり国語としてのフランス語が、この大革命の時代に誕生したわけです。つまりフランス語というものは国民、すなわち市民共同体の言語となったわけです。Grégoire et Barère préconisaient la mise en place d'un système d'enseignement public qui ne verra le jour qu'avec l'avènement de la Troisième République, presque un siècle plus tard. この大革命時代の、グレゴワールとバレールは公教育制度の導入を、進めようとしていましたが、実際に、その公教育が実現したのは第三共和制、すなわち1880年代以降のことで、グレゴワールやバレールの時代から、つまりフランス革命から約1世紀後のことでした。L'institution de l'école laïque, gratuite et obligatoire est devenue un pilier et un symbole de la République. この学校というものは非宗教的ですね。で、無償、そして義務、この3つのこの非宗教性と無償と義務というのは、現在のフランスの学校にまで続く伝統でありますけれども、この学校こそがその共和国、フランス共和国の中心的な支柱であり、またその象徴でもありました。La langue française est dorénavant un élément majeur de l'identité et de l'unité nationale, et elle a acquis de ce fait une véritable dimension politique. そのためにフランス語はまさにその政治的な側面を持つようになり、それ以降はですね、国民としての、フランス語は国民としてのアイデンティティと国家統合の重要な要素となって、まさにその政治的な役割を担うようになったわけです。En France, comme dans de nombreux autres pays européens, mais aussi au Japon, la langue commune est une conséquence de la construction des identités et des unités nationales et non la raison. フランスでは他の多くのヨーロッパの国やまた日本のようにですね、その共通言語というものは国民のアイデンティティあるいはその国家の統一の結果としてもたらされたものであって、その最初から共通語があったわけではありません。En France, la période de construction, de normalisation et de stabilisation du français est achevée pour l'essentiel au XVIIe siècle, mais il ne sera véritablement imposé comme langue nationale qu'au cours du XIXe siècle. フランスにおいてそのフランス語が出来上がり標準化されて、そしてまた安定的なものとなっていく時期というのはほぼ17世紀と言えますけれども、実際にその国語として重要になっていくのは19世紀のことであります。C'est dans le mouvement des idéaux républicains, mais aussi et surtout en fonction
du développement économique et industriel qui avait besoin d'un espace national politiquement et linguistiquement unifié. それはとりわけ、この共和主義、大革命が、進めようとしたその共和主義の理想を実現しようといった動きの中で、行われたもので、またとりわけその経済的あるいは産業も発達し、そして政治的にも言語的にも統一した国家というものを必要としたからであります。Donc, pour conclure cette première partie, je suis passé par l'histoire pour expliquer que la langue est un symbole d'identification nationale, mais également un puissant instrument d'intégration. この今のここまでのところ、第一部では主にそのフランス語の、歴史という観点からお話しさせていただきましたけど、フランス語というものは、アイデンティティの象徴であると同時に、国家の統合の道具でもあったということですね。それがこの歴史の中に確認することができると思います。Cependant, il convient, avant de démontrer que c'est un puissant instrument d'intégration, je voudrais revenir sur ce processus d'intégration s'agissant des migrants en particulier. で、このフランス語というものは、その統合の強力な道具なわけですけれども、次では今度はその統合のプロセスについて、移民のですね、統合のプロセスについてお話ししたいと思います。Donc, je distingue 3 phases dans ce processus, c'est-à-dire l'insertion, l'intégration et l'assimilation. そこでこの統合、移民のですね、統合の、社会統合のプロセスには3段階がある。で、それはすなわち編入、統合、同化、この3段階があるですね。C'est ça. C'est ça, oui, oui. Alors, ces 3 phases, c'est d'abord l'insertion. C'est cette phase durant laquelle les migrants établissent les premiers contacts avec la société d'accueil. まず最初に編入についてお話しいたします。この編入とは移民が受け入れ社会と最初の関係を築き上げる段階ということであります。Ils tentent de trouver une place dans l'écheveau des relations sociales, interpersonnelles ou économiques. 移民はさまざまな社会的関係や、人間関係、経済的な関係の中で、自分の場を見つけようとするわけです。La question du travail est fondamentale à cet égard parce qu'elle constitue l'élément majeur de l'insertion. 中でもその、労働という問題ですね。職業上の労働という問題はこの移民が社会に参入する上での重要な要素となっております。Deuxième phase, donc l'intégration est la phase durant laquelle les migrants occupent une place établie dans la société. 次に統合の段階についてお話しいたします。この統合段階というのは移民が社会の中に安定した一つの場を確立する段階であります。Cette place n'est jamais définitive parce qu'elle peut être remise en cause par la précarité de la situation économique qui fragilise leur position. この場というものは決して決定的なものではなくて、経済状況によってですね、経済状況が不安定な場合には移民の場というものは移民の置かれた場というものは問題となる場合もあり、その不安定な経済状況のために移民の立場というのは弱くなることがあります。Mais cette précarité est également le lot de toute une frange de la société, français natifs compris, qui est en permanence à la merci d'un retournement de conjoncture, comme c'est le cas aujourd'hui avec la crise économique et financière qui touche la planète tout entière. とはいえこの社会の中での不安定さというものは、移民だけではなくて、生まれながらのといいますかね、なんていうかネイティブのフランス人というんでしょうかね、も含めて、社会のあらゆる層の社会のあらゆるいわばはみ出し物とでもいうんでしょうか。そういうものの運命でもあり、常に何らかの形で存在しているもので、現在、地球の広い、地域に影響を及ぼしている、経済危機のように社会的な情勢がどのように変化するかにも非常に左右されるものであります。Troisième phase, l'assimilation.
C'est la phase durant laquelle les migrants ne se distinguent plus des autres par le simple fait qu'ils sont des migrants. この最後にはその同化という段階がありますけれども、この同化の段階というものは移民が移民というだけで他の人からこの差別を受けることのない段階であります。Avec cette phase, on assiste, excusez-moi, avec cette phase, on assiste à une invisibilisation des immigrés en tant que catégorie. この段階になりますと、その社会的なカテゴリーとして移民は、つまり同化の段階では移民というものは目に見えない存在となると。Ce qui ne signifie pas, le fait qu'il soit invisibilisé, ce qui ne signifie pas qu'il se ressemble en tout point, qu'il ressemble en tout point aux natifs, loin s'en faut. だからといってこの同化した移民はですね、移民がそのあらゆる点によってその現地の人というんですかね、受け入れ社会の人に全く似通ったものになっているというわけではなくて、むしろ全く逆なのではないか、つまり異なったままであるということですね。Ce processus d'intégration qui peut conduire à l'assimilation est décrit ici en référence aux migrants et non à leurs enfants. こうしたその統合のプロセスというものは最終的には同化に至るものですけれども、ここで取り上げているのはもっぱらその成人移民についてでありまして、その移民の子供についての話ではありません。En effet, selon la conception française de la nationalité, c'est le droit du sol qui prime. というものもフランスの国籍法の考え方によれば、その聖地権というものが優位をフランスでは占めているからであります。Le droit du sol, c'est que toute personne née sur le sol français, en métropole ou outre-mer, c'est-à-dire en Amérique, etc. Donc toute personne née sur le sol français est français de fait. つまりこの聖地権というものはですね、フランスの国土、これはフランスの本土だけではなくて、フランスは現在もカリブ海およびそのインド洋にですね、海外権を持ってますけれども、そのような海外権で生まれたものも含めて、そのフランスで生まれた、領土内で生まれたものはみんな、事実上フランス人になるわけです。Pour les enfants nés en France de parents étrangers, il leur suffit de faire une simple demande de naturalisation à leur majorité. フランスで生まれた外国人の両親を持つ子供ですね。外国人から生まれたフランスで生まれた子供というものは成人になった年に帰化申請をするだけで良いわけです。Les enfants de migrants nés en France ne sont donc pas des étrangers et encore moins des migrants parce qu'ils sont toujours restés en France. すなわち別の言い方をしますと、フランスで生まれた移民の子供というものは外国人ではないわけですね。ましてや移民でもなく、フランス人なわけです。というのも彼らは生まれた時からフランスに居続けているわけです。Ils ne sont donc pas concernés a priori par la question de l'intégration et le processus que je viens de décrire. したがってその移民の子供たちというものは先ほど述べましたその統合であるとか統合のプロセスというものの問題に最初から問題に入らないわけです。Cependant, la question des enfants de migrants est essentielle pour comprendre le processus d'intégration à long terme et mettre la situation de leurs parents en perspective. とは言いましても、この移民の子供の問題というものは、統合の長い過程をですね、理解して、またその両親の状況を、両親がどのような統合のプロセスを経るかということを考える上で、重要なことではないかと思います。D'un point de vue linguistique, les enfants de migrants sont complètement acculturés. 言語的な観点から見ますと、移民の子供というのは完全に文化変容をされていると言います。Le français est leur langue première. C'est-à-dire celle avec laquelle ils s'expriment le plus spontanément et le plus facilement. つまりこの文化変容されているということはどういうことかというと、フランス語はその移民の子どもたちにとっての第一言語でありまして、自分の考えを表すときに最も自発的にまた容易にフランス語を使うわけです。Ils sont également bilingues parce qu'ils comprennent et ou parlent le plus souvent la langue de leurs parents. でまたこの移民の子どもたちというものは、両親の言語を、比較的よく、理解したり、あるいは、場合によっては話すこともできるわけですから、彼らは、バイリンガルであると言います。
Mais ce bilinguisme est déséquilibré au profit du français que les enfants de migrants ne transmettent plus à leurs enfants. しかしながらこの移民の子どもたちのに、バイリンガリズムというものは、フランス語が優位になるように、優位になるような意味で不均衡なバイリンガリズムであって、というのがあります。というのもその移民の子どもたちは自分の子供につまり3世代目になりますけども両親の言葉を伝えないわけです。 Alors, j'avais un schéma, vous savez, sur le... Ça? Oui. Oui, voilà, celui-là. Est-ce que je peux montrer un petit peu? Ouais. Donc, je voulais vous montrer, c'est une source de l'INSEE, c'est-à-dire l'Institut des statistiques nationales, qui montre le taux de transmission des langues régionales et des langues étrangères en France. この表はですね、国立統計経済研究所が作りましたその継承語に関する継承語に関する問題表でありまして、この中にはその、フランスの地域語、フランスの領土内で話された言語ですね、それとその移民が外から持ち込んだ言語、両方がこう書いてあります。 Alors, pour vous expliquer, c'est simplement déjà visuel. Vous voyez, ici, tout en haut sont les langues qui sont le moins transmises aux enfants. ですね、この表の見方っていうのは図の見方って上にある言語、例えば一番上にフランコ・プロヴァンサル語、ブルトン語、フラマン語とかって言いますけど、これは最もその継承されなかった言語なんですね。で下に行くほど継承されていった言語ということなんです。 Et les langues qui sont en bas, et on voit les deux, turc et anglais par exemple, sont les langues étrangères qui sont transmises le plus par les parents. Donc ouais, ça descend comme ça. で例えば一番下にあるのはこのトルコ語と英語になるんですけど、これらはこの2つの言語は最もよく継承されていった言語だということです。 Alors vous voyez ici, je veux pas aller dans le détail, c'est simplement pour vous montrer. Vous voyez ici que donc tout en haut, les langues qui sont le moins transmises sont les langues régionales. でこれご覧になれば分かるんですけど、この最も継承されない言語というものは地域語なんですね。このフランコ・プロヴァンサル語、フランスの南の方ですけど、それからブルトン語というかブルタン地方ですね。それからフラマン語というのはこのベルギーとの境界で話されている言語なんですけど、オック語は南の方ですね。といったように移民が持ち込んだ言語ではなくて、もともとフランスにある言語で、それが最も継承されないということになります。 Donc, ce qui veut dire que les langues régionales disparaissent pratiquement. Elles sont pratiquement plus parlées. ということは、つまりこの地域語は、消滅の目にあると。継承されないわけで、消滅の目にあるということを示している。 Alors ici, vous voyez les taux de transmission, par exemple, d'une langue qui est beaucoup parlée en France, comme le berbère, par exemple, une langue d'Afrique du Nord, et puis l'arabe, ici, vous voyez, où il y a beaucoup de locuteurs d'arabe, vous voyez les taux de transmission, c'est 50%. Ça veut dire que dès la première génération, il y a la moitié des enfants que les parents ne parlent plus leur langue d'origine. このフランスの中で最も移民で言えば多いものがですね、例えば北アフリカでの言語であるベルベル語であり、またアラビア語なんですけども、これの継承率というのは約 50% 程度になってまして、ということは半分の子供は、その言語を伝えないということになります。 Pour finir, pour conclure, je voulais vous montrer ça pour vous expliquer que l'acculturation linguistique se passe sur une ou deux générations, c'est très rapide. C'est-à-dire que les enfants de migrants et les petits-enfants ne parlent plus la langue d'origine. この表から言えることは、つまりその言語的な文化変容というものは非常に速いスピードで行われて、1世代あるいは2世代のうちにもうすっかり元の言語が継承されなくなるわけです。 Alors je voulais rajouter, parce que je voulais rajouter avec les nombreuses discussions qu'on a eues avec Noriyuki depuis que je suis arrivé au Japon, je crois que le processus d'acculturation linguistique est très puissant partout dans le monde. C'est pas simplement la France. Et on le voit par exemple avec les émigrés japonais qui vont au Brésil, par exemple, ou au Pérou, et qui reviennent au Japon, et en l'espace de une ou deux générations, je crois savoir qu'ils ne parlent plus japonais. Donc c'est la même chose. Finalement, c'est... 言語的な文化変容のプロセスっていうのは特にそのフランスが結構強いというわけではなくて、これはどこでも例えば日本の場合でも
日系人が日本人がブラジルに行ってブラジルペルーに行ってその1世代あるいは2世代後になるともうほとんど日本語が継承されないということから考えてもその、この言語的な文化変容というのは、フランスだけの話ではないだろうと。Donc, j'en étais où? Ouais. Ouais, voilà. L'acculturation en français. L'acculturation en français des enfants de migrants est donc complète, d'abord en raison de la scolarisation obligatoire, mais aussi en raison du fait qu'ils vivent et grandissent dans un milieu entièrement francophone. したがいましてその移民の子どもの、フランス語への文化変容というものは、彼らがその義務教育ですね。フランスはフランスで生まれた子供というのは全て義務教育に対象になりますから、学校での義務教育やまた完全にフランス語が使われている社会の中で、暮らして成長していくことから、いわば完全な文化変容が行われると言えます。Cette omniprésence du français n'épargne pas non plus d'ailleurs les familles de migrants elles-mêmes où le bilinguisme est souvent la règle. したがってそのフランス語がフランス社会の中ではどこでも使われているので、移民の家族でうちの中ではそのバイリンガリズム、二言語を併用している家族であってもそのフランス語から逃れるということはできないわけですね。Les parents migrants s'adressent dans leur langue d'origine à leurs enfants qui leur répondent souvent en français. つまり移民の親はですね、子供にその自分の出身の言語で話しかけますけれども、子供はそれに対して親にフランス語で答えるということが行われる。Et le français, donc, ce sont des études, de nombreuses études qui le montrent en France, le français est également la langue dominante dans la fratrie, c'est-à-dire entre frères et sœurs, entre les frères et les sœurs des enfants de migrants. Ils parlent français entre eux. で、このさまざまな研究が、調査が示していることですけども、このフランス語というものは兄弟の間でも支配的になっているわけですね。ですから移民の子どもたちは兄弟の間でも継承語を使うんではなくて、もっぱらフランス語だけを使う。Les langues d'origine des migrants disparaissent inéluctablement à long terme et ne résistent pas à l'acculturation en français. Mais je voulais repréciser, ne résiste pas à l'acculturation en français, mais dans aucune autre langue de société développée. 移民の出身地の言語というものは、したがってその嫌をなく消滅していくことになりますけれども、でそれは消滅したからといってそのフランス語に変わっていく上でのその妨げにはならないわけですね。Le fait que le français soit la langue première des enfants de migrants peut même poser des problèmes dans les familles. このフランス語がその移民の子どもたちにとっての第一言語となっていくという、そういうことはですね、時にはその家族の中で問題を起こすこともあります。En effet, l'acculturation complète des enfants de migrants en français agit comme une forme de pression sur les parents qui, pour pouvoir communiquer avec leurs enfants francophones, sont contraints de progresser dans l'apprentissage du français. つまりどういう問題が起こるかと申しますと、子どもたちがフランス語に完全に文化変容されていることで、両親は逆に自分たちがあまりフランス語できないのでフランス語を勉強しなきゃならない、そういうふうな思いに駆り立てられるわけですね。Ce processus d'acculturation n'est pas spécifique à la France. Il se reproduit de la même façon et pour tous les migrants qui s'installent dans des sociétés développées, scolarisées et ouvertes. このような文化変容のプロセスというものは特にそのフランスだけに限った問題ではないと思います。学校制度というものが整備されて、学校が移民に開かれた社会であって、そのような先進国の社会に定住する移民ではどこの国においてもこのような文化変容の問題が起こると思います。Aucune culture ou aucune langue ne résiste à la puissance irrésistible d'acculturation des sociétés développées, si ce n'est par un folklore désuet. 従いましてどんな文化もですね、出身国のまたあるいは出身の継承語、どのような継承語というものも先進国の社会にあってはその文化変容の力に打ち勝つことができない、そのやり方がですね、古めかしいにしても。
Mais les sociétés d'accueil peuvent agir sur ce processus et chacune gère l'intégration des migrants à sa façon. えーしかし、その受け入れ社会、一方、移民を受け入れる社会の方は、この移民の統合プロセスに働きかけをすることができますし、またそれは、それぞれの社会は、何らかの形でですね、移民の社会統合というものを進めているわけです。Alors, je voulais aussi préciser, c'est aussi par rapport aux discussions qu'on avait eues avec Noriyuki, et là je le rejoins complètement là-dessus, je suis tout à fait d'accord, c'est sur la question qu'il y a des adaptations, c'est-à-dire que chaque société produit un modèle d'intégration, un modèle linguistique, un modèle éducationnel. Donc le processus est le même dans toutes les sociétés, mais chacune le gère à sa façon, politiquement avec sa tradition. この受け入れ社会は何らかの形でその統合を進めるというのは、それはどこの社会にも共通しているんですけども、その統合モデルというものはそれぞれの国の政治などによって異なっていて、日本にもまたフランスにもそれぞれ異なったモデルがあると思います。La France, par exemple, a choisi ce qu'elle appelle le modèle républicain d'intégration. で、フランスにつきましては、フランスは共和国統合モデルと呼ばれるものを選択したわけです。Les principes de ce modèle reposent sur une conception particulière de la citoyenneté, issue des idéaux de la Révolution française. で、この共和国統合モデルのその原理というものは、フランス革命の理念から生まれた市民権という考え方に基づいております。Selon cette conception, la citoyenneté est le fait d'individus qui exercent leurs droits et agissent dans la communauté de citoyens qu'est la République. Selon cette conception, le fait d'individus qui exercent leurs droits et agissent dans la communauté de citoyens qu'est la République, libérés de toute contrainte liée à une appartenance ou à des groupes professionnels, religieux, ethniques, si ce mot peut avoir un sens encore, géographique, linguistique ou autre. この市民権という概念によりですね、フランス革命の理念から生まれた考え方です。市民権とはあくまでもその個人に関わる問題で、その個人はその共和国の市民共同体の中でその権利を行使し行動します。したがって市民は職業、あるいは宗教、あるいはエスニック、地理的、言語的のなどの団体、グループに帰属するような、いかなる拘束からも解き放されて、拘束から解放されているわけですね。Le modèle républicain d'intégration voit dans chaque migrant un individu libre qui doit pouvoir trouver sa place dans la communauté des citoyens comme individu et non comme membre d'une communauté quelle qu'elle soit. したがってその共和国の統合モデルというものは移民の一人一人が自由な個人であるということを認めているものであって、いかなるものであってもその何らかの共同体の一員ということではなくて、個人としてその市民共同体の中で場を見つけられる。つまりフランスではアングロサクソンの世界のようなその多文化主義の考え方とは決定的に異なっているわけですね。ですから民族共同体というものはそのフランスの中においては存在しない。En France, les débats sur ce sujet sont permanents et l'accusation de communautarisme, c'est un terme particulier, est infamante. このフランスではこのような共和国統合モデルに関する問題というのは絶えず議論の対象になっておりまして、その共同体主義、これがいわばある特定の民族あるいは宗教あるいはエスニックあるいは言語など何らかのグループによる、そのような考え方というのは非難されているわけですね。したがってフランスの中にはフランス人というものはあってもある特定の民族グループやあるいは言語グループやエスニックグループでは存在しないということです。Et quand je dis permanent, c'est que en France, quand je suis parti il y a quelques jours, c'était il y avait ce débat-là encore en France. C'est-à-dire, il est récurrent, permanent. 数日前にフランスに出てきた時にもこの、共同体主義という、この問題がですね、また再度改めて論壇では、議論の対象になっていることから、絶えずこの、共同体主義の問題というのが
で起こっております。Alors, à ce propos, je voulais faire aussi une petite précision, c'est en note, c'est que ce principe est un des piliers des valeurs républicaines françaises, et l'attitude de la France dans ses colonies, ça a duré plus d'un siècle, un siècle et demi, entrait souvent en contradiction avec ses propres principes. ちょっと若干、ずれますけども、この、共和国原理ですね、共和国統合モデルというのは、これは、フランスの共和国の、価値観の、中心であって、ところがフランスは17世紀以降、世界の各地で植民地を持っていたんですけども、その植民地においてフランスの態度というものは、この共和国原理に反していることが多かったわけですね。つまり統合というものを、進めてこなかったというんですかね。Alors, si ces principes avaient été appliqués tels qu'ils l'ont été en métropole, principe d'acculturation, l'histoire aurait peut-être suivi un autre cours. もしこの、共和国統合という考え方が本国で行われてきたように、その植民地でも行われていれば、歴史は異なったものになってきたのではないかと思います。ですので、そのフランスは本土ではその共和国統合の原理に従って文化変容というものが行われてきたんですけども、それは植民地の中ではあまり行われてこなかった。Alors, je vais aborder maintenant la question des voies sociolinguagières de l'acculturation linguistique, c'est-à-dire donc, là c'est pas dans le texte, hein, je vous ai parlé du processus d'acculturation générale, sociologique, on pourrait dire, sociolinguistique. Maintenant, je voulais vous expliquer par ces voies quelles sont concrètement les voies d'acculturation linguistique, comment les migrants entrent dans la culture et surtout dans la langue française. これまで文化変容のプロセスについて概論を述べてまいりましたけれども、これから次のところでは、移民の、文化変容についてもう少し具体的な言語的な観点からお話しさせていただきたいと思います。Alors, hormis les programmes de formation dont ils peuvent bénéficier, l'essentiel de l'apprentissage du français par les migrants s'effectue en milieu naturel, c'est-à-dire au contact direct des locuteurs natifs et de la vie quotidienne. 移民の言語教育、文化変容についてですね、社会言語学的な観点から見た方法について述べますけれども、移民が受けることのできるいくつかの教育プログラムというものを除くと、移民はフランス語を自然習得の状態で学ぶことになります。つまりネイティブスピーカーとの会話や、日常生活における、接触の中で、フランス語を身につけるということになります。Alors, l'apprentissage en milieu naturel peut suivre plusieurs voies. J'en distingue 4 qui sont d'inégale importance pour les migrants selon leur parcours dans le pays d'accueil. この自然習得科でのですね、フランスの学習、言語の学習に、いろいろな方法があると思いますけども、とりあえず私は4つに分類したいと思います。で、それぞれは、受け入れ国の中での、その移民の一人一人の進み方に応じて、どのような方法が移民にとって重要なのかというのは異なってくるものであります。Alors, les relations socio-langagières professionnelles, ce sont les échanges qui ont lieu sur le lieu de travail, entre collègues, entre les salariés et la hiérarchie, entre les salariés et les clients ou les usagers éventuels. でまず第一にその職業を通じた、社会言語的な関係というものが挙げられると思います。でこれは例えばその職場における交流ですね、移民と、ネイティブの人との交流、あるいは、で同僚との間や、また上司と労働者の間、また労働者とそのカスタマー、あるいは、一時的な何か利用者、職場を使う者との、そのような職場での交流を通じた習得が挙げられるかと思います。Les relations socio-langagières transactionnelles, il s'agit des relations de service dans lesquelles sont engagés les migrants dans leur vie quotidienne. Services publics, services privés, consommation, etc. 次に第2点に挙げられるのは、商業経済活動を通じた言語上の関係でありまして、これは例えば移民が日常生活に置く
関わりを持つようなサービス業、広い意味でのこうサービス業、例えば公共サービスであったり、あるいは民間のサービスであったり、消費行動などの中で、売る言語習得になります。Les relations sociolinguagières interpersonnelles. Ces relations concernent les interactions dans lesquelles les interlocuteurs interviennent en tant qu'individus. 次に第3番目に挙げられるのはその個人の間でのやり取り、そのような社会言語上の問題だ。でこれはこの、対話者がですね、個人として、介入する総合的な関係に基づいて、例えば移民のこの会話、あるいは議論、あるいは隣人との間のやり取りや友人、家族などといった、非公的な場でのやり取りのやり取りによって、習得するものであります。Donc ce sont les conversations, les discussions et toutes les interactions informelles entre voisins, entre amis, dans la famille. そうですね、この、移民が、議論したり、隣人、あるいは友人とか家族との中でのやり取りを通じて、習得する、学習するやり方があるということです。Les voix, ce que j'appelle les voix médiatisées, ce sont les voix socio-langagières non interactionnelles. Il n'y a pas d'échange, les voix non interactionnelles de l'insertion. Ce sont les médias de presse audiovisuels et écrits, mais aussi la gamme infinie des messages écrits et oraux que peut recevoir un individu vivant dans une société moderne. Je continue, oui. Annonces dans les lieux publics, boîtes vocales, affiches, panneaux, vitrines, etc. 最後の4番目の方というのはメディアによる方というものであって、これはですね、例えば視聴覚メディアや活字メディアによるもので、また現代社会の中で人々が受け取る文字、あるいはその口頭メッセージなどですね、あるいは公的な場所でのアナウンスやまた自動音声案内やポスター、看板、ショーウィンドウなどといった、メディアによる習得が挙げられるかと思います。C'est pas, je sors du texte de Ryuki, c'est juste pour à la cité universitaire où je suis logé, il y a une voix qui me parle dans l'ascenseur. Je comprends pas ce qu'elle me dit. Je peux pas lui répondre, mais ça me fait rire. Donc j'essaierai de comprendre ce qu'elle me dit un jour, mais voilà, je suis un migrant de passage et j'écoute la voix dans l'ascenseur. Voilà, ce genre de message ou à la gare, etc. アンダム先生、今兄弟の政府会館というところに、泊まってるんですけど、そこの中のエレベーターもやっぱり自動音声装置がついてまして、何言ってるかわかんないんですけど、自分はやっぱりこれ今行きずりのなんていうか、一時的な意味なのでその内容はわからないけど、いつかわかったらいいなと。Donc tous les migrants ne sont pas engagés sur ces voies de la même façon, et c'est justement ce qui contribue à rendre les degrés de maîtrise du français par les migrants très hétérogènes. 移民というのはこれらの、ここにありました4つの方法に、同じように関わっているのではなくて、まさにその、同じように関わっていないために、その移民のフランス語の習得度というものは非常に不均質なものになっているんですね。Par ailleurs, l'origine géographique des migrants accentue encore cette hétérogénéité. さらにその移民はその出身地によってその、習得度の不均衡な習得度というものは、さらに加速されていると言えると思います。Entre ceux qui sont originaires de pays officiellement ou officieusement francophones comme l'Afrique subsaharienne ou le Maghreb et ceux qui arrivent de Turquie ou de Chine sans n'avoir jamais eu de contact avec le français, les différences sont très grandes. 例えばフランス、サハラ砂漠になるんですね。アフリカやあるいはマグレブといったそのいわゆる公的にフランス語圏というふうになっている国や、また逆に、フランス語圏公的には、フランス語圏にとは言ってない、例えばアルジェリアなんですけども、そのような国や、またあるいはフランス語圏の国と接していないトルコや中国などから来た移民では、それぞれのその不均質度、言語の習得の不均質度っていうのは、かなり大きいと。Donc, la difficulté principale des formations linguistiques consistera à gérer cette hétérogénéité. したがってその政治移民を対象とした言語教育の問題点というのは、この移民のその言語習得の不均衡さ
をどういうふうにこう考えていくかということがある。Alors, sur la formation linguistique des migrants maintenant, donc sur la formation linguistique des migrants, encore une fois, je voulais partir sur la question de la contextualisation, donc le contexte social et économique. Alors si je peux me permettre, Noriyuki, juste une petite phrase avant que je veux rajouter, une petite précision avant la partie, c'est que la France a aussi une tradition, je parle des années 50, donc a quand même une tradition maintenant qui remonte aux années 1950 de formation linguistique. Ils ont mis en place des formations linguistiques, mais c'est aussi lié, pour revenir sur le débat, c'est aussi lié à l'histoire de la France, parce que s'il y a une politique linguistique, c'est aussi, parce que je ne l'ai pas écrit ici dans mon texte, mais je ne pouvais pas tout aborder, mais parce que c'est aussi le résultat de la colonisation. Les premières formations linguistiques pour les non-francophones ont été mises en place pour les Algériens d'Algérie, qui était encore l'Algérie française. Et la continuité, donc ça aussi, ça a une histoire. Tout a une histoire. このフランスの政治移民の言語教育、そもそももっと遡ると1950年代くらいから認められるんですけど、それとその当時のいわば植民地の中の問題でありまして、特にそのアルジェリアですね、そのアルジェリア62年に独立するんですけど、その50年代の中でアルジェリアの中でこの移民への教育というものが始まっていたと。Donc la formation linguistique pour les migrants existe donc depuis la fin des années 50 en France. À l'origine destinée aux travailleurs algériens analphabètes, elle a étendu son action à tous les migrants. フランスにおける移民向けの言語教育というものは50年代後半から存在していましたけれども、もともとはその読み書きのできないアルジェリア人に向けられていましたけれども、その後全ての移民に対して実施されるようになっていきます。Le domaine de la formation d'adultes est constitué aujourd'hui de structures associatives ou privées qui se concurrencent sur un marché alimenté par des fonds publics et qui fonctionnent sur le principe de l'appel d'offres. 現在ですね、成人向けの言語研修、言語教育というものは非営利団体あるいは民間団体によって行われており、つまり公的な組織が行っているんじゃないということですね。そういうの各組織はただし公的資金を受けた市場で、入札をその研修の入札を行って進めている。Les formateurs étaient à l'origine des bénévoles, mais le secteur s'est très largement professionnalisé et l'essentiel de la formation linguistique est assuré maintenant par des formateurs professionnels formés dans les universités à la didactique du français langue étrangère et du français langue seconde. 最初はですね、教師、移民向けの言語教師はボランティアだったんですけども、次第に職業化が進み、今では語学研修の大部分というものは外国語としてのフランス語並びに第二言語としてのフランス語の教育学を大学で専攻した、専門の教員によって行われております。Depuis la fin des années 90, les pouvoirs publics ont pris les choses en main dans le domaine de la formation des adultes, francophones et migrants, sous la pression de plusieurs facteurs convergents que je vais analyser. 90年代終わりの頃から公権力がさまざまいろいろな要因が重なってですね、フランス語圏出身の移民向けにフランス語圏の成人移民向けの研修を行うようになってきました。Donc c'est les facteurs sur l'écran. Donc première chose, c'est à partir des années 70, les migrants ne sont plus seulement des hommes jeunes et seuls qui viennent travailler en France puis retournent dans leur pays, mais des familles qui s'installent définitivement dans le pays d'accueil. 70年代以降になりますと、移民というものはフランスに働きに来て、その後、自国に戻るといった若い独身の単身男性だけではなくなって、それ以降は家族も受け入れ国に定住するということになっていました。La question de l'intégration commence donc vraiment à se poser à partir du moment où les familles s'installent et avec elles celle de la maîtrise du français. そこでその家族がですね、定住するようになってから統合という問題が発生しまして、それに伴ってそのフランス語の習得という問題も発生したわけです。
avec la crise économique structurelle qui commence à partir des années 80, la France accroît considérablement ses taux de productivité et passe d'une économie essentiellement industrielle à une économie de l'information et de services. 80年代に始まり80年代からのその構造的な経済危機に伴ってフランスは、生産性を一時高めてきまして、そして、主にそれまでは工業産業中心の、経済から情報とサービス中心の経済へと移行をしていきます。 Les conséquences sont la baisse brutale des emplois industriels, faiblement ou non qualifiés, et l'irruption d'un chômage endémique qui touche les travailleurs les moins bien formés, et notamment les migrants. でその結果、職業上の資格能力資格が乏しいか全く、あるいは全く資格のないような工場労働者というものは、急速に減少しまして、失業者が慢性的に発生すると。でそのために、最も教育レベルの低い労働者とりわけ移民がその打撃を受けているわけです。 Mais ce que l'on découvre dans les années 80, c'est que ce phénomène touche également des francophones natifs qui ont suivi toute leur scolarité en France et qui sont en très grande difficulté à l'écrit. しかしそれでも80年代になって分かったんですけども、この現象というものは、フランスで、学校教育を行ったものの初期能力が乏しい、初期能力に問題のあるフランス語のネイティブも同じような問題を受けて経済的な危機の、打撃を受けてきたわけです。 Alors c'est ce que l'on appelle l'illettrisme en France et que l'UNESCO nomme l'analphabétisme fonctionnel. でこれはいわゆるそのフランスでの識字の困難な状況の問題であり、ユネスコによればユネスコはこれを機能的な読み書きのできない状況というふうに呼んでおります。Donc, troisième chose, la vie dans les sociétés développées d'aujourd'hui, que ce soit au niveau individuel, social ou professionnel, n'est plus possible sans la maîtrise de la langue dominante, de sa littératie et de sa numératie. で現代世界の、先進国での生活というものは、個人、どういうふうな社会的、個人的な、職業的なレベルであっても、その国の支配語を、習得して、その支配語による、リテラシーや、あるいはまた支配語によるデジタル、能力を持たないと困難な問題が発生します。La question de la formation des personnes en insécurité linguistique, à l'écrit et ou à l'oral, est donc absolument centrale, que ces personnes soient francophones ou non. Il n'y a plus d'intégration, il n'y a plus d'insertion et d'intégration possible sans maîtrise de la langue. したがいまして、その言語的不安のある人に対する、初期言語、あるいは、高等言語ですね、そういう、教育が非常に中心課題となってくるわけです。で例えばそれはそのフランス語、ネイティブのフランス語話者であっても、またそうでなくてもこの問題になります。つまり、この言語の習得なくしては、その社会への編入、あるいはその統合というものをできないわけです。Alors, la question de la maîtrise de la langue revêt des aspects pratiques, on va le voir, mais également symboliques. J'ai montré l'importance politique de cette question en France depuis la Révolution, et cette orientation ne se dément pas. この言語習得という問題は、実践的な問題があると同時に非常に象徴的な問題でもあり、その問題の政策の重要性というものをフランス革命から簡単にたどってみましたけれども、この傾向は現在でも弱くなることはありません。Des associations qui soutiennent les migrants ont longtemps fait de la formation linguistique un terme de revendication auprès des pouvoirs publics. Certaines, par exemple, militaient pour le droit à la langue. C'était l'expression qu'ils utilisaient, c'est-à-dire le droit pour les migrants de pouvoir maîtriser la langue commune, c'est-à-dire le français. 移民をこれまで支援してきた団体、非営利団体、民間非営利団体は長い間、公権力に対してその言語教育、移民の言語教育を求めてきましたけれども、その中のいくつかの団体というのは言語権、つまり共通言語の習得というものが移民の権利であるとして戦ってきております。でこの場合はもちろんその共通言語というのはフランス語でありますけれども、これはその移民がその市民権を行使、使うための道具、必要不可欠の道具だと考えられております。Donc,
l'idée du droit à la langue, cette revendication des associations, c'est très important pour comprendre le poids symbolique. C'est-à-dire que la maîtrise du français pour les migrants était demandée comme un droit. C'est-à-dire qu'ils ont droit, vous voyez, c'est pas le devoir, c'est le droit. Donc c'est cette idée que c'est pour ça que j'étais remonté jusqu'à la Révolution française, c'est l'idée que le français doit être considéré comme un outil accessible à tous les citoyens français. Vous voyez la différence この言語権という問題は非常に重要な問題だと思います。でというのもこれは言語というものは移民が学ばなければならない義務という問題ではなくて、移民がその市民生活を行うための権利だと。でその権利というものはすなわち考え方というものはフランス革命にまで遡るようなフランス語というものはつまり解放の市民にとってのその解放の道具であるというところに遡るわけです。Donc, pour revenir sur le texte, l'idée que la langue est pensée comme l'instrument incontournable de l'exercice de la citoyenneté. 従いましてその言語というものはその市民権を従前に行使するための道具、必要不可欠の道具だということです。Donc, ces associations ont eu gain de cause avec la mise en place du contrat d'accueil et d'intégration et du diplôme initial de langue française, donc le CAI et le DILF, mais l'État qui en est à l'origine conçoit autant la maîtrise de la langue en termes de droits que de devoirs pour les migrants, et c'est pourquoi la signature du CAI, contrat d'accueil et d'intégration, est devenue obligatoire. この、移民の言語教育の支援してきた団体というものは受け入れ統合契約、先ほど紹介しましたけど、それやまたそのフランス語入門免除の実施によってですね、この言語権という問題が、主張が、ある程度認められてきた。しかしこの、問題の原点にある国はこの移民の言語習得を、義務というよりはむしろ権利というふうに考えておりまして、そのためにこの受け入れ統合契約の署名というものを義務化したわけです。今までですからこの受け入れ統合契約は義務ですので、それにしなきゃならない。Alors, je vais vous parler maintenant des dispositifs mis en place, mais Noriyuki vous a parlé du CAI. Donc je ne vais pas revenir dessous du DILF parce que c'est plus technique, on n'a pas le temps de le faire. Simplement, donc, le contrat d'accueil et d'intégration, le CAI, est évidemment, c'est la pièce maîtresse du dispositif, mais il est complété par le diplôme initial de langue française. それではこれからどのような言語政策がですね、実施されてきたかということに触れたいと思いますけれども、先ほど申し上げました受け入れ統合契約というものがこの成人移民への重要な対策となっておりまして、でその受け入れ統合契約はフランス語入門免除によって保管されております。Donc, ce diplôme a été créé pour répondre à la situation particulière des migrants. Et il s'inscrit, ce diplôme, dans une double logique. このフランス語入門免除というのは移民の特殊な状況に応じるために作られたもので、この免除は2つの論理に従っております。Donc, d'une part, le diplôme parachève l'édifice de certification avec les diplômes de langue française déjà existants, que sont le DELF et le DALF. 一つはすでに存在しているフランス語の免除、デルフとダルフというものですけれども、それとともにフランス語のこの免除の体系というものをより完全なものにするためである。Donc, le fait, ça lui confère une légitimité institutionnelle, ça confère une légitimité institutionnelle au domaine de la formation linguistique des migrants. でこのフランス語入門免除によってその移民向けのその言語教育というものが、制度的な正当性を持つようになっていた。つまり国がその免除というものは国が発行するものですので、その制度がより正当性が高まったということですね。Donc, en se situant dans la lignée de ces deux diplômes, le DILF s'inscrit par là même dans je parlais d'une double logique, il s'inscrit aussi dans la logique du cadre européen commun de référence. でこのフランス語入門免除というものはこれも先行する2つの免除と同じ系列のものがありまして、でヨーロッパ共通参照学との論理に従っております。Et donc, le cadre européen commun de référence, dans cette logique, c'est aussi une démarche moderne en termes de didactique des langues étrangères.
従いましてこの、まあ、フランス語、フランス語入門免除というものは、まあ、フランス語習得の新しい入門レベルになっているわけですね。Alors si je fais cette précision, quand je parle de démarche moderne du cadre européen, marche moderne, c'est parce qu'il faut comprendre que le domaine de la formation linguistique des migrants, avant la mise en place de ces dispositifs, n'était pas, il n'y avait pas de cadre pédagogique, il n'y avait pas de cadre institutionnel. Donc le cadre européen a apporté une structuration et un cadre théorique pédagogique qui n'existait pas avant. C'est pour ça que je parle de modernité, c'est par rapport à ce qui existait avant. このフランス語入門免除というものは非常にこうまあ、革新的というか、革新的なものになったというのは、この免除が作られる以前というのは、この教育上の制度というものはほとんどなかったわけですね。ですので、この新しい免除ができて、それがかつその、まあ、ヨーロッパ言語共通参照学というものの、まあ、一環、まあ、その論理に従って作られたということで、まあ、教育上あるいはその制度上の、まあ、正当性を確立したということで重要になっている。Alors, d'autre part, le DILF s'inscrit également dans une logique politique qui instaure une sorte de nouveau niveau seuil de maîtrise du français attendu par le pays d'accueil. でまたこの、フランス語入門免除というものは、まあ、一種の政治的な論理というんでしょうかね、その政治的論理にも従っておりまして、これはフランス語の、習得の上での新しいスレショードレベル、これは70年代に欧州評議会が作り上げたいわばサバイバルレベルのサバイバルレベルでの言語能力の記述したものですね。Donc ce seuil, ce niveau seuil est établi en référence au cadre européen en créant un niveau spécifique. Ce niveau spécifique, c'est le niveau A1.1 qui se situe en deçà du premier niveau européen. でこのレベル、フランス語入門免除のレベルというものは、まあ、ヨーロッパ言語共通参照学を参照にしているものの、まあ、特別なそれとはまたちょっと特別なレベルになっておりまして、その A1 よりもさらに低い A1 というレベルになっております。Donc l'obtention du DILF est une reconnaissance de la formation suivie par les migrants, mais il est également un moyen de faciliter les naturalisations. でこのフランス語入門免除の取得というものは、まあ、移民の言語能力を証明する言語教育の言語能力を証明するだけではなくて帰化を進めていく上での、まあ、重要な手段の一つとなっております。Alors, donc sur les questions... Comment? D'accord. Donc sur les questions, les aspects pédagogiques et didactiques, je distingue plusieurs choses. D'abord, la communication au quotidien. Donc les migrants sont en situation d'apprentissage naturel parce qu'ils sont immergés dans la société d'accueil. それでは次にこの政治移民への言語教育についてその教授法上の問題であれば教育学上の問題について考えていきたいと思います。でまずその日常生活の中でのコミュニケーションの問題を考えていきたいと思いますけれども、移民というものは受け入れ国の中でいわばイマージョンの状態にあると言えるので、それはいわば自然習得をできる状態にあると言えると思います。Les formations qu'ils suivent ne représentent qu'un moment du long processus d'acculturation linguistique. したがって移民がこの受け入れ統合契約の中での、実行する言語研修というものは、言語的にですね文化変容していく長いプロセスの中では短い期間に過ぎません。Les besoins des migrants en matière de formation linguistique sont donc d'abord pratiques. 従いましてこの移民が言語研修に求めるのはまず何よりもすぐに役に立つということです。Les migrants ont besoin de savoir communiquer, de comprendre et de se faire comprendre dans les multiples situations de la vie quotidienne. 移民は日常生活のさまざまな場面においてコミュニケーションができる、すなわち、何かを理解すること、あるいは何かを理解すること、また自分の言っていることを理解してもらうということが必要になってきます。C'est une question de survie sociale pour eux et les objectifs qu'assignent les nouveaux dispositifs institutionnels de formation linguistique pour les migrants en France sont clairs. Il s'agit de faciliter leur insertion dans la société d'accueil par le biais des pratiques langagières du quotidien. Donc administration, services, santé, consommation, etc. Donc des aspects très pratiques.
この言語能力というものは移民にとってのその移民がその社会の中で生き延びられるかどうかという生存の問題に関わってくるものでありますから、フランスでのその移民向けの言語研修はの目的は非常に明確で、日常生活での言語使用を通じて、移民が行政やさまざまなサービス、保健、衛生、あるいは消費活動などの分野で、国に編入しやすいようにすることであります。Donc le choix des objectifs au niveau pédagogique, le choix des objectifs, des supports, des thèmes est très largement déterminé par cet aspect pratique. したがってこのように実時的な、観点から教材やテーマとかですねはすでに決定されているわけです。Donc le choix de la démarche pédagogique l'est également, c'est-à-dire que l'accent est mis non sur l'acquisition des structures linguistiques, mais sur l'acquisition de compétences langagières et de communication. したがってこの教授法の種類というものは同様に決定されてきますし、すなわちその言語構造、言語の構造を習得することはあまり重視されず、むしろ言語能力やコミュニケーション能力の獲得に重点が置かれております。Donc la démarche pédagogique est ainsi clairement actionnelle dans la mesure où il s'agit d'aider les apprenants à agir efficacement par le biais du langage, parce qu'ils sont en situation directe, au contact direct du français. 従いまして、その教授法というのは、いわば行動主義的なものであって、言語を媒介として学習者が効果的に行動できるように、することを目的としております。Donc, l'autre question importante, c'est la question de l'écrit. Alors, cette question, donc la question des apprenants faiblement scolarisés ou non scolarisés et la maîtrise de l'écrit. Donc cette question est particulièrement importante parce qu'elle concerne une part importante des migrants. 次に重要になってくる問題というのは筆記の問題なんですけれども、学校教育をほとんど受けたことがないか、あるいは全く受けていないその学習者の問題、並びにその筆記能力の習得についてお話をしたいと思います。この問題というものは、より多くの移民にかかるために非常に重要になってきます。Donc en France, parmi les migrants qui ont signé le contrat d'accueil et d'intégration, les 2 tiers n'ont pas l'équivalent du baccalauréat français ou bien ne déclarent aucun diplôme. でフランスでこの受け入れ統合契約に署名をした移民の3分の2は、フランスのバカロレア、すなわち高校卒業ですけれども、その資格を守っていないか、あるいは何の資格も持っていない、教育をまた受けていないということですね。Donc tous ne sont pas analphabètes, c'est même une minorité des gens qui sont analphabètes, mais un nombre important d'entre eux n'a suivi qu'une scolarité courte au regard des critères des pays développés. といってもですね、この移民が全く読み書きができないということではなくて、むしろその逆であって、大多数、読み書きができるんですけれども、大多数の人は問題になるのはその先進国の基準からすると短期間の学校教育しか受けていないということですね。Scolarité courte, c'est 5 ans, 5-6 ans. Donc, très souvent, les parcours scolaires dans le pays d'origine, en plus d'être courts, sont de qualité médiocre compte tenu du niveau de développement éducatif d'un certain nombre de pays d'origine des migrants. この多くの場合にはその移民の教育期間というのは短い、5、6年というふうに考えていいかと思いますけれども、短いだけではなくて、その移民の出身国での教育のレベルを考えると、その質というものは平均より下回るという。Donc la question de la maîtrise de l'écrit est posée parce que de nombreux migrants sont en grande insécurité à l'écrit dans leur langue d'origine. そのために初期能力、筆記の習得というものは問題になってきます。というのも、多くの移民はその母語においても初期能力が不安定な状態にあるということです。Donc l'apprentissage de l'écrit en français est donc doublement problématique. À cette question, le DILF a répondu en minorant le coefficient de l'écrit pour ne pas pénaliser ces migrants en insécurité à l'écrit, et il a mis l'accent sur l'acquisition des compétences orales. ここでそのフランス語でのですね、移民のその初期能力の学習というものは、20の点から問題を持っている。で、その問題に対応するために、フランス語に入門免除では、移民に不利にならないように、テストの中でのその初期能力の比率を下げて、口頭表現能力の習得に重きを置いております。Donc les exigences en matière de maîtrise de l'écrit sont donc très limitées. En France, le problème de la maîtrise de l'écrit par les migrants, faiblement
ou non scolarisés a été en quelque sorte contourné. フランスではしたがって初期能力で求められているものは非常に限られたものになっております。でフランスで学校教育をほとんど受けてないか、あるいは全く受けてない移民の初期能力の問題というのは、いろんないわば紆余曲折を経ているわけです。Donc il va de soi que les heures de formation prévues pour les adultes, pour les migrants signataires du CAI, du contrat d'accueil d'intégration, c'est-à-dire 400 heures au maximum, ne suffisent pas pour atteindre un niveau suffisant de maîtrise de l'écrit pour ceux qui sont le plus en difficulté. 当然統合契約に署名した移民に、当てられた研修言語研修の時間、これは最長で400時間となっていますけれども、それではその初期能力のレベルで満足のいくレベルに達するのは難しいです。La question de la maîtrise de l'écrit touche par ailleurs les francophones eux-mêmes. C'est le problème de l'illettrisme dont j'ai parlé tout à l'heure qui concerne à peu près 10% des jeunes français. でその上この初期能力の問題というのは、フランス語ネイティブの、ネイティブの人間にも問題が起こっていて、いわばフランス人の若者のほぼ 10% に関わる人々が何らかの形での初期能力に問題があるというふうに考えられている。Mais d'autres francophones sont aussi concernés par les questions d'insécurité, par l'insécurité à l'écrit, sans relever de l'illettrisme. Le problème de l'orthographe, dans ce cadre, est presque un luxe pour des personnes qui peinent à lire et à écrire un texte simple abordant des thèmes courants. しかしながら、それ以外のフランス語ネイティブの人もですね、10% の識字、10% 以上の識字に問題があるということではないものの、初期能力には問題があると。で、したがって日常生活の内容を書かせるとかですね、日常生活の内容を書いた簡単な文章を理解するということに、そのようなことがかろうじてできるかできないかの人にとっては、聖書を、正しい文字を正しい綴りで書くなんていうのはほとんどいわば贅沢品となっていると言います。Ainsi, de même que pour l'oral, l'objectif immédiat pour les migrants n'est pas la correction linguistique et la conformité à la norme académique, mais la capacité de gérer de façon autonome et efficiente des situations de la vie quotidienne où l'écrit est incontournable. したがってその口頭表現の能力と同時に、移民にとっての最も重要な問題というものは言語的な正確さであったり、あるいはその学術的な規範にのっとって書くということでは全くないわけですね。初期能力が必要になってくる日常生活の中で、なんとか自分だけでですね、効果的に何とかしていく能力というものがここから問題になっていくわけです。Ceci étant, le faible niveau d'exigence institutionnelle en ce qui concerne la maîtrise de l'écrit laisse le problème entier. Les migrants en insécurité à l'écrit, et à plus forte raison les analphabètes, sont confrontés à de réelles difficultés dans la société d'accueil où plus aucun aspect de la vie sociale, personnelle et professionnelle n'échappe à l'écrit. もしそうだとすればですね、その初期能力の獲得について、国は制度的には非常に低いレベルしか求めていないということは、少なからずの問題を残しております。つまり、初期能力に問題を抱えている移民、あるいは非識字、文字が読めない移民などは、受け入れ社会の中で、非常に現実には非常に難しい問題に直面します。つまり、現代のフランス社会の中では、個人的にあるいは職業的にも社会生活を送る上でその初期能力がないということは避けて通ることができません。En France, la question s'est reportée sur le secteur professionnel et les entreprises, notamment celles qui emploient beaucoup de main-d'œuvre immigrée ou des salariés faiblement scolarisés, comme les métiers de la propreté, le secteur du bâtiment et des travaux publics, l'hôtellerie, etc. でフランスでこの問題というのはとりわけその労働、職業上の問題に向けられておりまして、特に多くの移民労働者やまた清掃業、建設業、公共事業、ホテル業などほとんど無資格の低賃金労働者を雇うような企業の問題に関わってきます。Donc de nombreux salariés sont confrontés à ce problème en raison des nouvelles exigences industrielles et de services en matière de qualité ou de sécurité. L'écrit s'immisce partout dans l'entreprise, y compris dans des secteurs ou sur des postes de travail qui n'avaient que de très lointains et de très épisodiques rapports avec l'écrit. 多くの賃金労働者というものは質や安全の点で、産業
また現代の産業やサービス業の求めに応じて、その初期能力のないというか問題に直面しています。初期能力というものは、実際は二次的な副次的な関係しかないような分野や職務を含めてあらゆる企業の分野に介入してくるわけです。Un travail de réflexion et de recherche-action est engagé depuis quelques années sur les problèmes de la maîtrise de la langue au travail et plus spécifiquement sur les écrits professionnels. 数年前から労働現場におけるその言語習得の問題、特にその職業上のですね、初期能力の開発の問題についてさまざまな研究やリサーチアクションが行われてきております。Donc on assiste à la convergence de différents domaines scientifiques qui travaillent sur cette question, la didactique du français langue étrangère et langue seconde, les sciences du langage, l'ergonomie, la didactique professionnelle, etc. etc. 外国語並び第二言語ですね、フランス語教育学や言語科学、人間工学、専門目的の言語教育学などさまざまな専門分野がこの問題に、労働環境の中での言語の習得という問題に取り掛かっております。Donc, autre aspect pédagogique, question de la démarche pédagogique et des outils. Alors, il est très difficile, bien sûr, de proposer une démarche didactique dans les détails dans le cadre de cette conférence. Je peux évidemment pas aller très loin. Je vais néanmoins tenter d'en tracer les grandes lignes, essayer de voir les. でその次に、教授法とそれから教材の問題を少しお話したいと思いますけれども、教授法についてですね、今回のお話の中で細かいところまで全部お話しすることはできませんけど、大まかな方向というものを確認していきたいと思います。Donc, la première chose, c'est que la démarche est nécessairement orientée vers les besoins socio-langagiers des apprenants et non vers l'acquisition de la langue en tant que telle. 教授というものは学習者の社会言語的な要求に沿うものである必要がありますし、そういう意味ではその言語として習得しようというふうなそういうものではない。Donc l'objectif est de permettre aux apprenants de comprendre et de se faire comprendre des locuteurs natifs dans les situations les plus fréquentes de la vie sociale, personnelle et professionnelle. 言語教育の問題は学習者が個人あるいはその職業上での社会生活の中で最も頻繁に出会う場面でネイティブスピーカーの話を理解してまたネイティブスピーカーに自分の言っていることを理解してもらうようにして。Donc, dans ce cadre, comme je l'ai dit tout à l'heure, la démarche est donc résolument actionnelle. Il n'y a pas de choix possible autre, dans la mesure où les acquis linguistiques doivent les aider à agir directement dans la vie quotidienne. そのためにその教授というものは、獲得した言語知識というものが日常生活で役に立つという限りにおいて、まさにその行動中心主義的なものになっていきます。Donc, troisième chose, pour atteindre cet objectif, une attention particulière doit être portée aux thèmes, aux documents et aux supports utilisés. C'est-à-dire que ceux-ci, les supports, les thèmes, etc., doivent être résolument tournés vers la réalité des situations de communication et de la vie dans la société d'accueil. このような目的を達するためには、特にその授業で使用するそのテーマや資料や補助教材に特別な注意を払う必要がある。で、それらは受け入れ国でのですね、コミュニケーションや生活実態に即したものでなければなりません。Donc, la langue enseignée est donc celle qui est réellement utilisée par les natifs et non une langue académique et abstraite. 従いまして、その教える言語フランス語というものは、現地の人が実際に使っているフランス語でありまして、その学術的な言語とかその抽象的な言語を教えることではありません。Alors maintenant, concernant les migrants faiblement ou non scolarisés, le travail à l'écrit. C'est de proposer une démarche pour le travail à l'écrit qui doit être l'objet d'une démarche spécifique qui pourrait, encore une fois, suivre l'orientation suivante pour présenter un petit peu. Voilà, donc les grandes lignes d'une démarche à l'écrit. Première chose, l'objectif de la maîtrise de l'écrit, dans toute sa rigueur académique étant illusoire, il convient de définir des objectifs à court, moyen et long terme qui soient accessibles et opérationnels rapidement. 学校教育をほとんど受けたことがないとか、あるいは全く受けてない意味についての初期言語の学習は次のような方向で行うべきであると考えます。まず第一に初期能力の習得目標は
学問的な厳密さを求めても、それは意味がないので、すぐ手の届くようなものであって、実用的な実用に使えるようなものであるべきで、そこから短期的、中期的、長期的な目標を決定する必要があると考えます。Donc deuxième chose, en même temps que le travail spécifique sur l'acquisition de la langue écrite, un travail de familiarisation avec l'univers de l'écrit des sociétés développées doit être mené. Il s'agit de montrer en quoi et comment l'écrit est incontournable. 初期言語をするための、特別な勉強と同時に、その先進国の社会の中でのその初期言語の世界に、親しむような勉強も行われるべき。Donc, つまりどういった時にまたどうして初期能力が必要になってくるのかということを示すことが必要です。Donc c'est un travail qui consiste à aider les apprenants à passer de l'oralité au sens ethnographique du terme à l'univers social et cognitif de l'écrit des sociétés développées. つまりこれは学習者が、移民という学習者が、民族史的な意味でのその交渉性、文字文化でない交渉性の中に生きてきた移民がですね、先進国でのその初期言語を使うような、いわば認知的社会的な世界へと移行するのを助ける必要がある。Donc, troisième chose, je pense qu'il convient de penser l'écrit et son apprentissage non comme un code abstrait et décontextualisé, c'est-à-dire comme une fin en soi, comme un objectif en lui-même, mais comme un moyen, comme un outil social et cognitif. この初期言語と、その学習を考えたときに、それらを抽象的で文脈から切り離されたような記号、つまりそれ自体を目的として考えるのではなくて、初期言語というものを一つの手段あるいは一つの社会認識の道具として考える必要があるでしょう。Quatrième piste, le recours à un métalangage abstrait, le plus souvent complètement étranger aux personnes faiblement ou non scolarisées, est à éviter dans la mesure où il constitue un obstacle plutôt qu'une aide pour les apprenants. したがってそのメタ言語に頼るというようなことは、学校教育をほとんど受けたことがないとか、あるいは全く受けたことがない人にとっては全く無縁なものですので、それは学習の助けになるというよりも障害になるので避けるべきではないでしょうか。Dernière piste concernant encore une fois les supports et les outils. Concernant donc les documents et les supports utilisés, il convient là encore de s'approcher le plus possible de la réalité et de la vie quotidienne. Ce sont ces documents de la vie quotidienne et de la réalité auxquels les migrants ont affaire tous les jours et non aux monuments de la culture littéraire. 資料やあるいは補助教材に関しましても、やはりなるだけ日常生活の初期言語の現実に近いものがいいと思います。今移民が毎日関わるのはそのような資料でありまして、別に文字文化の記念碑的な文学的な作品に関わることではありません。Alors voilà, après les quelques pistes, j'arrive à la conclusion. Donc, l'acculturation. Sur la conclusion, je ne sais pas si j'ai mis. Non, j'ai mis. Non, il n'y a pas. Ah oui, c'est bon. Excusez-moi. Donc, l'acculturation linguistique des migrants est un élément fondamental de leur intégration parce qu'elle conditionne tous les autres aspects économiques, social, personnels, etc. 移民の言語上の文化変容というものは統合の根本的な条件であり、それが経済的、社会的、個人的なさまざまな面を左右するものでもあります。Or, l'apprentissage en milieu naturel ne peut suffire et une formation linguistique et une formation spécifique et de qualité est nécessaire pour accélérer le processus. しかしながら移民が、自然習得に頼るだけでは不十分でありまして、その学習のプロセスを進めるためには質の高い特別な言語研修というものが必要になってくると思います。La maîtrise de la langue orale et écrite est une condition indispensable de l'intégration, non seulement pour la vie quotidienne, mais parce qu'elle revêt également une puissante dimension symbolique. 口頭言語並びに初期言語といったさまざまな言語の習得というものは単に日常生活のためだけではなくて、象徴的な次元でも大きな意味を持っているので、社会統合に不可欠な条件であります。Alors, si la langue est un outil pour les migrants, elle est aussi un révélateur d'intégration et de plus grande proximité pour les natifs. もし言語というものが移民にとって道具であるならば、言語は統合やあるいは現地人に近くなるということを表す。
Alors, je vais finir par l'idée que les Grecs anciens, je n'avais pas précisé que c'était les Grecs anciens sur le texte, mais les Grecs anciens appelaient les étrangers barbaros. Et c'est-à-dire tous ceux qui parlaient une langue qu'ils ne comprenaient pas, c'est-à-dire que les Grecs ne comprenaient pas. Alors, je vais. Donc ce terme a donné, à travers le latin, le terme barbare. Et en français, barbare, ça désigne une brute inculte. Alors j'espère, gageons que je disais que l'acculturation linguistique puisse détruire certains préjugés en favorisant les rapprochements et la communication. 古代ギリシャ人というものは外国人をバルバロスつまりというふうに呼んだんですけど、このバルバロスというのはつまり自分たちがわからない言葉を話している人間だと。でこの言葉はこうラテン語を経て、フランス語では、バーバー、野蛮人という言葉になって、それは、現代の文脈では、教養のない粗野な人を意味する。で言語上のこう文化変容というものはいわば移民とフランス人の間をこう関係を縮めて、またフランス人と移民の間のそのコミュニケーションを進めることによって、何らかのこう偏見というものですね、お互いの偏見を取り除くということができるのではないでしょうか。ご清聴ありがとうございました。Voilà. Je vous remercie. Arigato.